Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Saludo! Mi ta sumamente kontentu ku bo a aseptá pa studia e seri titulá Revelashonnan di Speransa, Parti sinku huntu ku mi. E tema ku nos lo studia awe ta titulá E Pasifikadó di Revelashon. Hopi aña pasá, un prestigioso universidat di medisina tabata hasi tèst di kuantu strès hende por tolerá. Nan tabata kier a sa kuantu strès hende por hèndel kuné. Kuantu preshon bo por tuma sin kibra? Nan a disidí di hasi nan eksperimento ku un lamchi. Nan a kue un lamchi i a pon'é den un kurá di moda ku nan por a mira e lamchi, pero e lamchi no por a wak pafó. E sientífikonan a pone dieskuater stashon pa kome den e kurá. Despues e investigadornan a konektá elektrodenan na e stashonnan pa kome. Ora e lamchi tabata bai na un stashon i e kuminsá kome, e sientífikonan tabata shòk e lamchi. Ku inkietut e lamchi a kuminsá kore. El a bai na un otro stashon pa kome i a kuminsá kome, pero el a wòrdu di shòk atrobe. E lamchi a kuminsá trose den otro. El a kuminsá kore rondó di e kurá buskando un lugá sigur pa e por kome. Finalmente e lamchi a wòrdu di shòk na tur e stashonnan ku el a kome na dje. E lamchi tabata asina nèrvioso i hanshá. E tabata asina di strès ku el a kai abou meimei di e kurá, kuminsá sakudí, el a haña un atake di nèrvio i a muri. E kantidat di ansiedat tabata muchu hopi p'e. E sientífikonan a kue e ruman ohochi di e lamchi e ora ei Anto nan a pon'é den e mesun kurá. Pero, tabatin un diferensia e bia aki. Nan a pone e lamchi su mama den e kurá huntu kuné. E lamchi a bai na e promé stashon pa kome i kuminsá kome. E sientífikonan a shòk e lamchi. Kiko bo ta kere e lamchi a hasi? E lamchi a hisa kara wak e mama i a grita, Bè! Bè! E mama a grita bèk, Bè! Bè! E lamchi no a kore bai for di e promé stashon pa kome, pero el a keda kome einanan. E sientífikonan a bisa, Kiko ta pasando? Nan a shòk e lamchi atrobe, i e lamchi a hisa kara wak su mama i a grita, Bè! Bè! I e mama a grit'é bèk, Bè! Bè! I e lamchi a sigui kome. E sientífikonan a shòk e lamchi atrobe. E lamchi e ora ei a bai serka su mama i e mama karné a bisa e lamchi algu kuchi kuchi den su orea. Esaki tabata kaminda e sientífikonan a faya. Nan no ta sigur kiko e mama karné a bisa e lamchi, pero kon tal e lamchi a kore bai anto kome kaminda e mama tabata komiendo. Kiko ta e diferensia? E promé lamchi no tabatin un kaminda pa e kore bai. E di dos lamchi tabatin e siguridat ku tabatin un ser einanan, un ser ku por karga tur su preokupashonnan. Mi ruman i mi amigu. Ken por karga bo preokupashon i ken por karga bo karganan ora strèsnan di bida ta pisa bo? Ken por hèndel ku bo kulpabilidat pa bo? Ken por hèndel bo preokupashonnan i bo ansiedat? Ken por duna bo e siguridat ku bo tin nesesidat di dje? Tin un refugio ora tin tormenta den bo bida? Den bo trauma tin un lugá sigur ku bo por kore bai einan? Wèl, mi ke pa bo sa ku e buki di Revelashon ta revelá Hesukristu den tur su splendor i den tur su bunitesa komo un lugá ku bo por kore bai na dje. Kòrda kiko e lema di nos seri huntu ku otro ta, Si Beibel ta bis'é, nos ta ker'é. Si Beibel no ta bis'é, nos no ta ker'é. Esaki ta un bèrdat pasobra Beibel kompletu ta revelá Hesus Kende ta e bèrdat? Esei ta partikularmente bèrdat den e kaso di e buki di Revelashon, pasobra Revelashon kapítulo unu, vèrsikulo unu ta bisa, Loke ta sigui aki, Hesukristu a revelá. I den Revelashon kapítulo unu, vèrsikulo sinku e ta sigui bisa, I di Hesukristu, testigu konfiabel, Esun promé ku a lanta for di morto i gobernador apsoluto di e reinan di mundu. Hesus a bai den graf. E por konsolá hòmber i muhé ku nan kurason ta kibrá pa motibu di morto. E ta e gobernante riba e reinan di tera. Su poder i majestat ta supremo den universo. Revelashon kapítulo 12, versíkulo 5 ta bisa, E muhé a duna lus na un yu, un yu hòmber destiná pa goberná tur nashon ku bara di heru. E ta e yu hòmber ku a nase di Maria. E ta e Salbador ku a enfrentá Satanas su tentashonnan i a sali viktorioso. Revelashon 12, 5 ta sigui bisa, Pero a hiba su yu lié serka Dios i a pon'é riba trono di Dios. Ku otro palabra, Kristu a subi bai shelu i ainda e ta biba pa karga nos karganan i sirbi na nos nesesidatnan. Den kapítulo 14, Hesus ta bin pa rekohé e kosecha di tera. Den versíkulo 14 e ta bisa, E ora ei mi a mira un nubia blanku. Riba e nubia tabatin un ser ku aparensia di hende. Riba su kabes e tabatin un korona di oro i den su man un machete skèrpi. Ku otro palabra, Hesus ta reuní e kreyentenan i bai shelu ku nan. Pero e pekadornan i piká e ta eksterminá. E ta wòrdu mirá den Revelashon 19 komo e hinete riba kabai blanku ku ta símbolo di konkista, viktoria i triunfo. E ta esun ku nunka a pèrdè un bataya. E general ku nunka a pèrdè un guera. E ta esun ku lo vense Satanas. Bo ke sa kon e historia di Hesukristu lo terminá segun e buki di Revelashon? Nos lo kontinuá ku e estudio aki. Si bo tin kualke pregunta tokante di e parti ku mi a trata awe, manda bo preguntanan pa mi libremente. I si bo tin petishonnan di orashon tambe, manda nan pa asina mi por resa pa bo. Laga nos resa. Señor Hesus, danki Señor, ku ounke nos no ta digno, pa medio di bo amor bo a haña ta nesesario pa revelá na nos ken bo ta den e buki di Revelashon. Señor, segun e mundu aki ta yega na su fin, nos tin en bèrdat un nesesidat speshal pa asina, Señor Dios, nos haña un revelashon speshal i un komprondementu speshal di kiko lo bai pasa. den nos bida i den nos mundu. Danki ku bo ta kla pa skucha nos orashon, mustra bo mes na nos i mustra nos tambe e plannan ku bo tin pa nos, tur esakinan ta loke nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amen. Danki un bia mas pa a studia huntu ku mi i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Nos mundu ta den turbulensia. E mentenan di mas briante no por komprondé dikon historia di pais i islanan demokratiko ta bayendo den rumbo di diktadura. Dikon un spiritu di diktadura ta poderando di mundu? Dikon nos intento pa uni nos sosiedat ta resultá den mas divishon? Kon esaki a tuma lugá den pasado i kiko ta su efektonan Den presente, bo ke sa e futuro di Kòrsou? Bo ke prepará bo mes pa e susesonan no kue bo di sorpresa? Bo ke sa kiko lo para di e libertat ku bo tin awe? Mi ta invitá bo pa buska Destino Final, skirbí pa Germain Felicia. E buki aki lo yuda bo haña e kontestanan na e preguntanan di mas difísil ku bo tin. Lo bo komprondé kiko ta pasando rondó di bo i lo bo sa Kon e drama aki lo terminá i kua ròl abo tin den dje? Buska bo buki Destino Final.